Rami balai di Palo Banda, kami de anak mudo-mudo, sanang-sanang sanak mandang, ikola curito partamu. Sanang-sanang sanak mandang, ikola curito karangan gitu. Dari siayi-ayi tak menjalang si Indopuro, boleh sabasa nama nanti lamun lambe kadape juo, boleh sabasa nama nanti lamun lambe kadape juo. Inba pilin si tali rantai, katali biduk di muaro, kirim kondak sampai jale mabuk kadunyo. Kirim tak sampai jale mabuk kadunyo. Nan balai pincalang dewa, Walo Indopuro, boleh sana mandang dari jauh ke sanang juo, sanang hati mandang dari jauh ke sanang juo. Cawe salili pinggang di Malau orang kapi cayo banse nanti yo ari siang di Malau orang kapi cayo banse nanti yo ari siang salarian de banang Josuto salipatan makain di gaduang sabagian de untuang kito sasuratan mandemangan duang sabagian de untuang kito sasuratan mandemangan duang sirawala panjang maningke lamaningke lakajan tuang bati awak panjang lapangan pendek olah bansi lemang kok manangi awak panjang lapangan pendek olah bansi lemang kok manangi nan baringin di tangan ladang nan silasnya di koto baru ingin hati de macam murang nan malang baru menantatamu ingin hati de macam murang nan malang baru menantatamu. Oh, nambelo babelo ujung tali nan tali pangabe pagayo anta takabe anta tigida
Oh nambelo babelo ujung nyanyi na nyanyi masuk ke Ka'bah le anta kadape anta indaknya yo anta sape anta coba dak ramo-ramo di dalam ganteng anta kadape anta indah kabalalamu tak baulang tambilang di rumpun lansik tasisinya di ruang lantai dibilang sado nandape nanti gayo ngambil di nampandai na orang yo talu sika duduk kabalai hari pukul 1 di kapulang jinjang laikan hingga dusana sadang duduk tolie Tanjuang Ampang alu di si junjung tampe kajadi iyan dibilang masoda olunyo kejadian Tanjuang Ampalu dalam daerah Rangsi Junjung oh nanado do urang mande bapak banamu bapak Ghazali duo jo mande si Humia nanti tinggal di Tanjuang Siampang kadang bilang yo bapak dengan mandirang bansik tinggal di Tanjuang Siampalu yo kalau dan bilang kabansiknyo sado lai sado de urang sado kurang sado de inyo le kurang mangake kurang makan kurang menumbuk kurang turun nambah padi sepangga tahun bare tak cukui kadimakan burun tandeh taruko angui sawalie babanda jauh yo apo karajo bapak Ghazali pai mari kayunyo karimbo co itu bana le maso itu maalun mahari kayu kadang seminggu dalam rimbo kadang sampai yo 5 bale hari tumpak di mande lenan di rumah yo apo karajo le mande si Humia dicubo mambuwe lamang dibawa ke pasar ami jo lamang idui ka disambung ojo lamang bare ka di Bali jo itu anak bagadangkan yo lai baranak 3 orang kok dem bilang yo anak nambah 3 nantuo namo si yatim baru bau mulai ampe bale tahun onan kaduo namo si Jaidin baru bau musa bale tahun nang kete anak perempuan padusi anak nang kete baru bau 9 tahun banamu upi si Norma
kalau den bilang yo anak nambah 3 tumpak dek buyuang nan si yatim nan indak do basikola cuma ke sawah disarakan pagi pulang nyopatang tumpak dek buyuang si Jaidin lainnya dalam basikola baru di dalam kelas 3 si Norma baru kelas 2 cuy itu bana le masuk itu tumpak dek buyuang si Jaidin awak le basikola bapak bansek mande mularat kurang babaju le rancak-rancak si Jaidin babaju buru kok diteke anau dirimbo buninyo dangkang badangkang mindak sakete atinyo ibu baju cabi sirawase ngempang tapi nanutak yo lain namu ba itu bana lebuyuang melasi Jaidin waduh lapado satu hari sawakatu abak dalam rimbo hari Minggu Jaidin perai basikola mande bakato kanak kanduang onak kanduang Jaidin naik kini kan iyo hari Minggu nawaang perai basikola kakaang sadang di sawah tolong antakan nasi kakak waang Jaidin wacik caronyo tanjuangan palu ba itu bana le masuk itu tumpak dek buyuang si Jaidin nana aroman sopan santun anak kopatu kamandenyo kalau cow itu tarapapan ditaran de mangkok kadi Bali kalau cow itu dikatokanlah samo sanang le dalam mati nyobao nasi le kajo cerek nyo jinjiang jonan kidang o nasi nyo jinjiang jonan suo bajalan buyuang si Jaidin menuju ke tengah sawah maalun buyuang diei si Jalaidin oh indah kalamu antaronyo saparo baru perjalanan maimbaulah kawan semoga Adam oh Jaidin baranti dulu mari kita bermain dah maka rela Jaidin ruponyo buyuang Jaidin nanda masa dang tabao bana urang bagak kiroe taimbo turun urang lapat taimbo makan awak mangantuk banta tibo indak bapikir si Jaidin nyolatakkan nasi di bawah rumpun lanse Jaidin bamain dah makare co itu bana de modakini oba macam candole permainan nado jo buwe main talen nado jo buwe le main dama nande asik-asik bermain jam 10 mulai main dah jam 1 candonyo hari baru tekanan nasi kakak balun diantakan bakato Jaidin ke kawannya kawan baranti ambo main dolu buantakan le nasi ke ambo
beko diulang main balik cuy itu kata si Jahidin nambah jalan balik pikasawa nasi bajing yang lejon nan suuk cerek bajing yang lejon nan kidah kabajalan bawa ditario nang kasawan nan talita talet nambak kacang memanjek junjung le katalita lalai nambah anggang manjadang gunung dak kalamu antaronyo tibo di sawah masuk itu mai onan mambana buyuang Jahidin onde kakak dan akan mola jangan berang kakak jo ambo kae jangan bangi kakak jo awak yo talambe nasi wa antakan makae oh menjawab si buyuang yatim onde yatim nanindak pamberang doka adiknyu kamarikan ladine nasi itu kakak nanindak nang kaberang oh nasi nyo ambil dek si yatim nyo bawa duduk kanan taduh angin barambui lunak lambui raso kasero makan di sawah mae buka le cando bungkui nasi satu tabuka bungkui nasi kironyo nasi labasamui gata kasadonyo paniati nan tak tabadonyo imbau le adik kanduang inyo o Jahidin kamari waang nanindak doyuang manusia anak mincacak waang si mincacak wanak sing yang nyarimbu anak mikata angkam yang hutan buayo dari koi di waang angkat tokan bermain-main ambo di sawah koyuang dari pagi ambo di sawah dapet jam 1 nasi yang antakan dapet nasi basamui kata pulo wadik di sinan di tangani Kotapku tibo kaki lalaki membana buyuang Jahidin de kakak ampuni ambo usale ambo kae ditangani bari maaf osa kali kini indak kambo dokae hobuwe la ngai dokakae oh indak tantu adik na membana nyo tangani juo tangah sawah laba golek-golek di tangah sawah laba kubang baju diluduk kasadonyo oh indak tatan dek buyuang kanai tangan nyokirai lari balik pulang mae oh nyokirai lari balik pulang nambah tamu banda sabuah nyo mandi jo baju basah sirawa basah oh mungkola merah masuk itu ari patang tari babali oh tibo di rumah mandekan duang takajui lah mande oh masuk itu apole kato mandekan duang oh nak kanduang Jahidin na diapo baju ang basah lena oh diapo mungko ang merah mayuang tumpak dek buyuang si Jahidin biarlah tinggi dari yang punai memandang tarui kepungasan biar dek kanduang nama nunai rasio indah nyokabakan hari batambah patang juo taman wang labuyuang si Jalaidin
Ari patang yatim lah pulang mengadu ka mande. O mande dangakan mona badago bana karajo wadi ambo. Dari pagi ambo di sawah dapet jam 1 nasi nyuantakan dapet nasi basamui gata puloyo ambo tapu ambo tangan. Ambo tangani lamande. Mandanga kato buyuang yatim namande la berang pulo ojaidin waang nanindak doyuang manusia nak mincacak waang si mincacak ule anak singiang waang yang rimbo buayo dari ibi waang dari ketek yuang waang digadangkan lagadang tak mambale guno disuruh si kolang bermain disuruh ke sawang bermain yuo. Percuma ya waang digadangkan kok tahu baso kacoiko dan piyu waang tiko kete indak mambu we aka caruiko yuang paniati mande ndak tabado cuma sekete nak dikatukan kok ndak sanang waang tinggal di sikola jaidin bulia barangke waang dari siku ko nak ke Padang iko jalannya ko nak ke Jambi iko jalannya karena waang seorang doyuang iya na ambu o tumpak dek buyuang si jaidin nanak ko indah arang palawan nyoba maduang sama seorang o ayamato badarai-darai jatuh cie jatuh ladu sadang indah ruang tak babungo kunun ko anak kayu jati nang kandung mande oleh ndak ibu kunun ko urang di nagari padomananam olobak lambau biya kasawi batugakan pado ditangguang hati risau biya nagari obat tinggalkan ko abak jauh dalam rimbo la bagian nanabak sadang mari inan dan tamanung si jaidin dalam pamanung hari malam hari sanjo urang lamakan nan jaidin lamakan pulo biala mande berang bana dimakan yuo nasi mande sakaliko mae sudah makan hati lasanang hari badarok mulanya abi juo nanindak dirantang le panjang banaka dibilang sama suit Onandem bilang buyuang jaidin bamanuang duduk sama seorang kiro hari jam sabale malam kakaknya lalati dari sawah letak kalok kakak masuk itu Onan adik bonsunya lalalok pulo mande takaloknya pandangi bakaru lalok mande kandungnya turui mande bagulambe nyoresek puro mande kandung obat tamu kepeng seminggu sasen seminggu kepeng diambilnya sasennya tinggalkan juga di mandenya kau untuk pembali sugi pagi-pagi Onandem bilang dagang jaidin hari semalam malam itu turun babilang anak janjang tinggalkan kampung joilaman denetong dagang di sinan baju buruk sarawa buruk kin saruang usang nambah sandang dan bilang dagang si jaidin
Nyoturi adiknya nambon susadang lalu norma kau batinggakan kondak desari di lantai jarang kalakai bamban di muaro kondak dek nasib nampak malang indah bapisa jadi bonsu rupo iko madi niatkan kakak barasaki kok lai ambo barasaki di bonsu indah balupokan ladi kok lai panjang di umur kau kok lai pahit darah kau di cari kakak karantau orang tapi kok pendek umur duya kok sampai aja lulah kau yo di anak orang di si bulantai ke pasar sadang pukul 2 di mano di arwah bajuntai di rantau kakak di basan sangarola di bonsu tinggallah dulu adik kandung Jahidin turun tengah malam turun babilang anak janjang dipandang rumah mandekan duang si boga jalong basusu banda di kali urang ngantai atuk biang kasau lalapu apo katenggang dayo lantai nyolai hari bertambah malam juo dan bilang lebu yuang si Jahidin kamano rencana nak marantau ke Padang rantau ke diadang ba itu bana masuk itu hari badaruk le malam juo kaba jalan le samo seorang kata litak ta letai bakacang mamanje junjung kata litak ta lalai rupo wanggang manjalang gunung mapane inyo baranti sudah itu bajalan pulau nandem bilang dagang si Jahidin menuju daerah kota Padang ne kampung ketek tak dietong kampung gadang indah dibaco hari bertambah le biju saingonyo sama so itu tibo di Solo anyolai bamanu duduk samo seorang na onan baman nuang buyang Jahidin niyo di Solo masoi itu kamano le awak kapai kok kasuwuk jalan Bukit Tinggi kekida langsung diarahkan rancak dan takrui pikapan ngadang Bajalan kaki mula si Jahidin ketinggal daerah Solo inyo menuju ke Silayo matuna nindak namu lalu kampung Pabiloma kabasu bajalan juo
boleh masuk itu. Kampuan nang ketek letak dibilang, kampuan nang gadang letak dibaca, bajalan kaki le masuk itu. Oh di malapane inyo baranti, sudah itu bajalan pulau nang ketinggal daerah, orang dicupak nan talang indak dibaca. Oh masuk daerah Lubuk Lasih kok dan bilang si Lubuk Lasih kaki dajaran maro labu, kok tarui jalan rangka Padang, yo bedo manangguang kasih hati di dalam mancululu. Kampung pabilo le kata jalang, namun inyo katarui ju nang ketinggal Lubuk Lasih. Letibo dia yesirah o manurun sitinjau langawi Otenggi buki sitinjau lawi tarana tampak kota Padang, abi dagiang pulang barang awi kampung pabilo. Kata jalang ladang padi ndak dibaca, lubuk paraku ndak dietong, nyolati bodi indaruang. Ota lampau seketik simpang indaruang, tampak oto nan sabua oto keluar dari pabiri mai. Odek lamu bajalan kaki rancak dan ambil oto nang kontuang, kok lai dapet manompang ruponyo toko mangkuk simin. O manompang ciek pak sopir, maalun sopir kini kadietong, menampak anak ketek kini masuk itu direm moto di sinan kamano waang kamanompang yuang O manompang awak ciek pak awak pai ke kota Padang, ko iyo waang yuang ke Padang, naik lawaang di balakang. Lanyo panji oto di rambujang, la naik inyo di balakang, la duduk di atas simin. Tekajui buyuang jahidin, baabana mangkok tekajui dangek simin koma, di malo simin tak kange. Akalu apa biri indema karena monyo. Otarwi leoto mula nangka Padang, di jalan oto letak dihitung dari satu opor kadu jo tigo oto balarikan dari yang mandari yang kasih alui kajawa kajale batu kete uni kasih bungkaka datang uni langkis oto lari masuk daerah kota Padang baranti oto di sinan oto baranti turun tadi mau kasih pak banyak-banyak. Olah bajalan buyuang jahidin nonan ka Padang, ikola baru rumah siapo ka dituju janjang siapo ka ditingke kemano awak ka malam. Oh tapi tabi pangana rambujangko, kalau awak cari induk samang, rancak kalapau nasi banduk samang. Kalau kalapau nasi banduk samang, sikola bana di parabek nak tari juo pika gugut. Oh biarlah kepeng indak dape, namparang alu badan kok legapu nyoy. Onyo minta karajo di lapau nasi, onde mande urang balapau, golong bagolong tali tigo, lalu bagolong kailaman tolong lambo sekaliko jasona ninda wa ilangkan bawa karajo badan awak yoy.
Onan tapana le mande rang balapau lai pangasih jorang tidak lai penyayang nyo nambanse ko iyo waang yuang minta karajo bari lurui mande batanyo bari bana mande mangece siapo namo jogala di mala dusun jo nagari apo sabab waang coiko curak-curaikan bake mande nae onan menjawab buyuang jahidin onde mande dangakan mola ambo banamu si jahidin kampung di Tanjuang Siam Palu dalam daerah orang si junjuang yo mande o mangicu henyo sakete apo laki cue derang bujang pemande dangakan mola ambo anak o yatim piatu bapak mati mandela mati ambo nanindak badusana mangkoknyo kampung de ambo tinggalkan ojo iko la nasib tak bamande joiko nasib anak yatim o kabak jo loyo kacang panjang kabak jo balem padirabah kabak jo urang anak hondak barin dua yo mande Mandanga kato anak yatim paling kurang kapalonyo digosok juo kini ko iyo ang nak minta karajo disiko ang bakarajo ditarimo jahidin bakarajo karajo dilapau nasi dalam daerah kota Padang Dem bilang buyuang jahidin karajo dilapau nasi capek kaki ringan tangan orang lapau batambah sayang sekadar makan lai dape balam turanggo wate tanggo babuni murayate pintu alam ta'azim curi toko kabadi alia tentang itu tolie bapak joma oh mande tuan oh ruponyo bapak si Ghazali lala pulang dari Rimbo pulang inyo mari kayu oh sawakatu abak tibo di rumah ruponyo anak tak ado konyo seorang nambah namo buyuang jahidin bakato le apa bagulambe humia dang adek kau kamano le anak si jahidin dari tadi tak ado mbok pandangi pie oh mandanga kato rupo itu menjawab mandesi humia onde angku junjuangan ambo oh abak jahidin oh kece ambo la tuan oh sawakatu angku dalam Rimbo mangku oh disuruh jahidin mantanasi nyo pikasa wadape inyo bamain-main mangkuwe
sampai nasi basamui gata ionyo tangani di kakaknyo buyung yatim tibo di rumah ambo la berang pulo sajaknyo ambo nala berang mangkue Jaidin hilang oh dari kampung mangkue sampai kini anak ndak babalik dong kue oh nyoturi banat ditangka mangkue di mano kola kampung nanyoni oh di mano kini tampe tinggi ngakong kue mandak ngale kato rupo itu paneati bapak natabado yo kapado anak nanggadang o yatim kamari waang yo indak yuang manusia sadangkan nambo nampaya yuang mangurekan manjanti ambo tado dewa ang paja yuang antangani oh dewa ang le paja molang tangan itu le kato le masu itu oh nande bilang dagang di sinan paniati bapak ndak tabado tapi sekete yang dikatokan kau ndak sanang luang tinggal di siko buli barang ke yang dari siko kau nak ke Padang yang iko jalannya kau nak ke Jambi iko jalannya nak mati lawa angko kini di rantau orang mandanga kato rupo itu oh ruponyo anak nanggadang si yatim ko iyo gak palawan apo katonyo masu itu anta dia ba manjokan bana ba nan sorang tu mabae mandang anak lama lawan nanabak batambah pane kok jadi yang yuang karanta urang nangka dicaki rimau lawaang dalam rimbo itu lekato bapak kanduang yo tumpak dek buyuang nan si yatim malayo mae nyo buwe bungkusan kain nyo barangke pulo dari kampung kamano rantau kanyo adang manurui jalan curito batarimo pae kabai siat ma ape marantau oh maalun rantau kabai rantau ko indak kabakep yang kaparak gata bakarajo karajo dia bai siat kita tinggalkan buyuang yatim sadang dia bai masu itu to bilang balik bapak jo mande sarato norma nak nambonsu bakato bapak kahumia humia dang adek kau barangke kau hari kini paila cari si Jaidin anak awak pie sampai basuo si Jaidin barangke kau jo norma nak nambonsu cuma sekete pi dikatokan menangi abak di sinan Umia dangakan bana kok pai kau mencari anak pi sabalun basuwo si Jaidin sabalun batamu anak kanduang nang kampung usah kau liye pi na rumah jangan kau jajak pi sabalun batamu anak kandung kau indak balik pulang biar mati pi oh di rantau orang oh mandang akato suami oh dan bilang dagang di sinan nyoba katokan nak bonsu oh nak kandung bonsu sayang mandena oh biar dicari kakak kau si Jaidin menangi mande oh masu itu ang turi bana mana oh ati tangkala Jaidin oh pulang lana waang dari rantau na
rimbo di mano nala busuk lurah di mano nala kanyang kok lai waang idui juo nak lapatui babalik pulang janang turui nak hati tangkang la jaidi indona bajalan mande jona bonsuyo jonorma masu itu kamano arah ditujunyo ke daerah Solo ke bajalan kaki jo sinorma indak dirantang panjang bana di mapane inyo baranti di maraminyo batanyo anak nanindak ka basuwo anak nanindak ka batamu ola tibo inyo mula di maro nang kalaban kok dem bilang maro kalaban kasuwo kasawalunto kok tarui jalan kasilungkang rusuh kasia bakabakan pabilo anak kabasuwo lako are nak dirantau orang lajaidi lako are dirantau orang bajalan lemande masu itu tarui kaninyo kabajalan nang ka Solo langsung dituju mande bajalan jona bonsu kabajalan talita taletai letai bakacang memanje junjung lekat talita talalai nambah anggang majalang gunung ngelasaran tang dugo rantang cukui katigo rantang panjang tibo di Solo le masu itu dapet manyeo tampe urang diseo tampe urang dolu dapet manyeo di tanah garam di tanah le garam tampe tinggal tumpak de inyo le mande masu itu ojo apo idui ka disambung dibuek balik nyolamang dibawa ke pasarami dilai menggale lamang di batin mencari anak hilang yo mencari si Jaidine manggale lamang belo bang alai kadang nyotibo di silayo kadang lapenyo kacupak kadang-kadang tibo di talang kadang di pasar maropane kadang lape katinyo kasumani yo anak nanindak kabatamu hari Selasa jo hari Jumat manggale di pasar Solo manggale lamang kanamonyo di lain nak manggale lamang di batin mencari anak hilang kita tinggalkan yo mande tukang lamang duo jo norma nak bonsu dibilang bapak nan di kampung denetong bapak Ghazali bamanuang ladudu sama seorang.
Apo banana nyoman wangkan anak ilang indak babalik mande pajala ilang puluh. Onan dijulu indak kalare pangalan lata sangkui puluh. Apo pangana Bapak Ghazali lagae lo mangkuk kamarando lagae lo kamangkuk kabatanak sorang indak takau caro iko doe. Obia den kunci rumah di Tanjung Siam Palu barangke lo den karantau orang dan sambil mencari anak kandung dan bilang Bapak Ghazali lah dan etong sama so itu nyo tinggalkan rumah nang gadang nyo kunci rumah dia pak kowe. Oh barangke bapak dari kampung maalun Pak Ghazali awak rang banse di nagari baju buruk sarawa buruk kambui batali nambah sandang kimasan usang di bawah cie kupia Medan la merah puluh. Berjalan apa dari Tanjung Palu nyetuju oleh pasar Solo. Oh anak dicari menyolai berjalan apa sama seorang kalau nyawa leka berjalan. Opa lupa di gara alam di pancung kalam ladi yang tak akan raso indak di tanah alam baroyak bumi nyopi jakan. Di jalan indak kadietong dek lamo lambek tengah jalan latibo di pasar Solo. Satu tiba di pasar Solo rupanya sama so itu. Dek berjalan-jalan dalam pasar tak sorong lo kakade lamang. Odisiko mula kau miai indak na lain na nyotanyo. Bakato apa anyolai lai kok batamu anak awak yopi lai kok basuo si Jaidin. Oh anak awak mapi oh manangi mande di sini nindak batamu dongku. Oh anak awak mangku lai ditanyo oh pada orang mangku anak nindak kabasuo. Oh antah di mano mangku oh si Jaidin mangku yang borindu sama anak mangku yangku. Bakato apa nyolai kalau yo indah anak ado batamu di Solo ko. Jam sabale beko abita bila mangkau awak barangke kata siun tuturi ke padang panjang. Coy itu yo bana dena nyolai nyonai kureta kita dari Solo kok layan nak pi di padang panjang. Ba itu bana bapak kini hari badaro. Dan Nabi laju otame jam sabale lamang labi dipulangkan tampe di tanah garam. Inyo kantari kata siun kureta api
ilang bapak jo mande tigo jo norma nak kandung karcis di Bali kepeng tinggal jam 1 kureta tibo naik kureta dari Solo kureta menuju Padang Panjang Omato nanindak namu lalu anak seorang tabayang obah yang nyolai dek lamo kureta melarikan dan bilang kureta api ketinggal daerah Solo Singkarak langsung dituju oh kureta manisi nisi danau oh di jalan indak kadietung masuk daerah Padang Panjang baranti kureta di taksiun dicari lah tampe tinggal dulu oh dapet manyeo tampe orang di tanah hitam Padang Panjang di sinan manyeo pondok anak dicari tak batamu yo apo karajo le mande kajo bapak nan tumpak di mande kanduang kini dibuwe cuy balik candonyo lamang kadibao ke pasarami jo norma manggale lamang dilai mencari manggale lamang di batin mencari anak ilang di batin mencari anak ilang kalau na bapak leka dihitung mencari yo cando paku gulai 100 pucuk kaladi dapet juo pencari bare anak kaninda oh kabatamu